Tswekere ke enngwe ya dintho tse kotsi ka tsela e tshabehang eo batho ba bangata ba sa e hlokomeleng. Ha re bua ka tswekere, re bua ka tswekere ena e tlwaelehileng e re reng ke refined sugar kapa table sugar, tswekere ena e tlwaelehileng. Re bua ka dipompong, re bua ka di-ice cream, re bua ka di-cake tse etswang ka ditswekere tsena. Jwale re di kotsi le ho feta dintho tse ding. Ha re lekeng ho qoba dintho tse tswekere, ha ba o hloka tswekere, hahamalla ho sebedisa tswekere ya tlholeho, tswekere ya Edene. Tswekere ya Edene o e bona ka hore e ntse e na le boleng bo Modimo a bo entseng ka teng. Re ka etsa mohlala ka dates. Dates ke ntho ke tswekere e ngata fela e ntse e na le boleng. Re ka etsa mohlala ka morara o omisitsweng, leng di-raisins. Morara ha o omiswa o ntso na le ditholwana jwalo, o ntsha tswekere e ngata, ebe e ba tswekere ya tlholeho eo ka e sebedisang hohle mo hlokang tswekere. Re ka bua ka raw honey, mahe a dinotshi a ntseng a na le boleng. Ke ditswekere tse re reng ha re sebedisa tsena haholo, jwale di ba monate ka hore tsona e ba meriana ebile le ditswekere. Ha tsane tse ding tsona di tlisa bokudi ebile di sena le matla eo di a siyang ho rona. Jwale re ena ke enngwe ya ditshiya tse re reng ha re eleng hloko taba ya ho qoba tswekere. Hobane motho e mong a ka itjella hantle, ba motho a jang meroho, ya ba motho a jang ding, fela ba o ja tswekere haholo. O ka re tsipela hanyane fela hore na mafu a ka bakwang ke ho ja tswekere e ngata e ka ba fela. Tswekere e ngata mmeleng e ka baka kankere, cancer. Cancer e thabela mo tswekere e le ngata. Pele re mpa re fela ke se ke etsa mohlala fela, ha o ja tswekere hangata o ba le menyetla ho ba le kankere ha bobebe, hobane jwale o etsa mmele wa hao o be le tswekere eo kankere o kgona hore e phele ho yona. Jwale tswekere hape e ka etsa mmele o acidic, mmele o babang. Jwale mmele o babang, mafu ohle a dula. Ha o na le acid, o ba le mathata ka mpeng, o ba le mathata kelellong, mafu a mangata a dula mmeleng o tletseng acid.